Dia punya tips mudah saja. Jangan putus asa. Kalau putus asa dari tadi lagi bagus lagi baliklah. Terima kasih karena bersama-sama di dalam channel Jimmy TRJ. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Hai tu pai sore na dah tengah hitam makin. Kuning. Nah. Dia mau pisang baik tu. Bagi pisang kamu. Aduh. Nah. Apa ikut pakai? Kalau salah satu yang menarik di pondok yang pertama ini, pondokan di sini ialah mula sudah itu yang apa? Itu yang tupai-tupai yang udah datang sini. Sampai kita di Pondok Ubah. Aduh. harus 1.6. Sini 1.6 ini. Pondok Ubah. Nafas macam mana? Setakat ini nafas. Setakat ini masih nafas masih terkawal. Tadi kami ada minum sedikit minuman tambahan, masih dalam keadaan terkawal. Wow. Berapa menit sudah? 13. Sekarang 13 menit. 13 menit. Dari Laju kamu. sampai situ. Tahan ya. Tahan kamu. Ini yang apa? Ini yang kawan dari apa? Dari Ranau. Belum satu hari itu dia orang sudah naik. Dia naik lagi nih kali dia. Teruja sudah macam mendadak kali ini, Mak. Betul. Kan? Berapa mana HSS? Iya. Selepas HSS. nak lagi. Setakat berapa kali? 3. Kalau kosong kan. Pasangan suami istri. Oke, 1.6 km. Pasangan yang masih di bawah. 3 pula ada lagi satu orang. Jom teruskan. Dan kamu tengok di bawah, tapi kamu kena tengok juga. Salah satu kawasan yang Hai. Salah satu kawasan yang agak menarik juga. Ya. Sini pun tidak nampak apa-apa. Hapus semua. Betul-betul tidak nampak apa-apa di sini. Limpas di Pondok Ubah tadi. Kilometer 1.5, ketinggian 2164 meter dari aras laut. Layang. Biar pelan-pelan saja. Penting sampai sana. Lama sampai kami di atas. Langsung tidak kesakitan kamu ini ya? Tidak. Ini nah kami punya guide. Laju dorong. Tidak. Kami yang paling slow ini. Slow and steady saja. Kami baru sampai di Pondok Mempening, betul-betul mempening sudah nih. Betul-betul pening. Pening-pening. Dan yang paling penting setiap gram bag ini kami boleh rasa. Mula dirasa sudah. Macam memang lebih harga 10 ringgit. Iya. Memang ngam lah. 1 kilo 13 ringgit untuk bayar foto. Kami baru sampai di Pondok Mempening, lebih kurang 3 poin lebih mau dekat pergi kilometer keempat lah.
Berarti tadi 2 km tidak berhenti ya? Iya, 2 km bisa tidak berhenti. Betul-betul. Untuk sampai di sini perlukan courage juga. Saya tengok sampai di Pondok Mempening ini ada banyak tangga yang perlu dilalui. Dan salah satu yang saya rasa kamu perlu dengar dan kamu perlu tahu kemungkinan kalau kamu mau pergi naik ke Gunung Kinabalu, salah satu dia ialah pastikan kamu potong kuku kaki. Sebab saya punya kuku kaki agak sedikit panjang dan saya boleh rasa dia ada masalah sedikit menyangkut di kasut dan apa. Belum lagi cedera sampai sekarang lah, tapi kemungkinan besar kalau silap boleh menyebabkan apa. So di Pondok Mempening ini kami berehat sekejap sebelum meneruskan ke berhentian yang seterusnya. Kami sampai di kilometer 3.5. Kebetulan yang sama-sama ada peserta untuk ada seorang di sini. Wakil Kebi, wakil Golom. Ya. Lebih kurang 500 km untuk sampai ke layang-layang. Setakat ini oleh karena kami jalan slow and steady saja, memang terasa semua berat di bag itu, setiap gram itu kami boleh rasa sudah, dan yang di kaki pun mulai terasa. Tapi oleh karena jalan sama-sama, oke juga sedikit lah, hilang sedikit. Lagi santai. Kalau kamu mau pergi, salah satu tips dia, jangan jalan satu orang, nanti kamu tambah stres. Oke. Semua dalam vlog. Hello. Good luck kamu. Thank you. Hei, Ciku. Astaga. Tadi aku juga tadi. Hah? Oke juga di atas. Oke. Oh, dalam perjalanan kami di atas ada satu orang lagi yang mau balik sudah. Tagap sudah dia sekarang. Gila, dulu kurus. Ciku merangkap pingsan. Aha. Jadi sekarang dia ini. Oh, boleh dulu nih. Oh, oke. Wah, Hari. good luck. Thank you. Good luck. Semangat, anggapnya macam pergi tamu. Hai, Mamang. Oke, Tuan. Oke. Aduh, sebelum sampai di layang-layang, hujan turun lagi pula. Memang betul-betul tidak siap. Menambahkan kesejukan, menambahkan kepenatan. Sekarang ini, kalau kamu mau tahu, cuaca dia macam petang sudah, tapi sekarang ini baru 12.44 menit tengah hari. Tapi cuaca macam malam, nampak macam malam sebab dia cuaca hujan. Harap-harap nanti bila pergi puncak besok cuaca tidak lagi beginilah. Aduh, nampak di jalan, di laluan ini air pun mengalir sudah macam air terjun. Baru sampai di kilometer ke-4. Layang-layang hard. Di sini kami sepatutnya makan, tapi agak sedikit ramai di sini. Ini masih cuma kaki mulaan sudahlah, asal lengu sedikit. Tapi yang bikin spoil kami ini hujan. Ini hujan betul-betul Tidak memihak kepada kami. So salah satu cara dia kalau kamu mau naik di Gunung Kinabalu, jangan lupa salah satu peralatan yang kamu kena kasih sedia ialah baju hujan lah. Oke. Efek tambah berat. Menggulung sekolah. Ya, Mulai sudah dia bercerita pasal
Masih lagi ada ada. Salah satu cabaran kalau sampai di sini sekarang ialah itu weather betul-betul extremely macam sejuk lah. Dia hujan dan mau mendiskusi kan. Start dari layang-layang hut tadi, jalan dia semua ekstrim, semua naik. Tidak lagi macam tadi, ada lagi masa-masa ataupun tempat-tempat yang rata sedikit. Di sini memerlukan kekuatan hati dan tahanan jiwa lah. Betul-betul mencabar. Kita belum sampai lagi di kilometer 5. Kalau kamu mau tengok jalannya kurang beginilah. Sekarang saya ini satu orang, ada juga kawan-kawan yang lain, tapi ada yang di depan, ada yang di belakang. Maju pelan-pelan saja. Mau begini sampai di atas, yang lain mau turun sudah. Dalam ketinggian begini sekarang, dalam keadaan cuaca pun agak ekstrim, sejuk, hujan lagi, so tidak ada cara lain selain bertahan sajalah. Sampai di kilometer 4.5, 2898 meter dari atas laut. Jalan pelan-pelan, langkah pendek, itu yang selalu kita dengar. Memang berguna lah, biar slow, pelan-pelan saja, jangan kabut. Laluan sekarang agak landai sedikit, ya boleh merehatkan kaki sekejap. Nampak pendaki-pendaki yang sudah mendaki semalam. Sip, baik ada laluan begini sedikit, tidaklah stres sangat tuh kaki. Di sini kita boleh nampak sudah kayu-kayu pokok yang renek, yang tidak tinggi di kilometer 4.5 ini. Nampak sudah betul dia punya apa, kegunungan. Selepas kilometer 4.5 laluan dia sedikit landai, dan masa inilah kita kasih relax sedikit. Kita punya apa, kita punya otot kaki dan pernafasan, sebab di depan sana start lagi balik kita naik. Lihat sekejap lah. Sementara berehat. Tuh di belakang saya sepatutnya kalau tidak ada kabus, kita boleh nampak puncak Gunung Kinabalu di sana. Dan pokok-pokok di sini, kamu tengok di sana, pokok-pokok di sini makin rendah. Pokok renek, nama dia. Ini kawan-kawan satu datang. Ini pemandangan yang kita boleh nampak di sini. Tapi sayang, kalau tidak ada kabus di sana memang kita boleh nampak lah. Setakat ini yang saya perasan macam saya punya kadar nadi, tidak tahu 4 poin berapa ini sekarang. Saya punya kadar nadi agak cepat lah, sebab altitude pun makin tinggi dan laluan pun semua laluan yang berbukit, laluan yang naik saja. So this is amazing. Sampai sini makin semangat lah kita mau pergi di atas. Laluan dia berbatu begini lah. Nah tengok, oleh karena hujan, laluan kita pun berair
Maksud saya habis basah. Ini bukan lagi lagu terlanjur basah ini. Terlalu basah. Cek. Sepatutnya kalau tidak hujan boleh duduk-duduk. Boleh lihat-lihat di sini. Tapi apa boleh buat? Keadaan yang hujan, batu pun basah. Ada pondok di depan untuk berehat. Tengok berapa kursi yang available. Pondok Vilosa. So di perhentian kali ini kami sedikit tadi di layang-layang agak ramai orang. Halo. Dari mana? Dari mana? Dari KL. Oh. Halo. Nanti jangan lupa vlog ini masuk dalam channel Jimmy TRG. Oke. Disandakan. Boleh. Dia yang seronok dia bila kita naik gunung kan. Kita jumpa siapa saja pun di pertengahan jalan kita boleh saling tegur menegur. Nah, otak malu ya. Muka kami semua nih macam semua ya. Muka pecah nih sekarang. Rabak. Rabak dan koyak. So setakat ini jauh perasaan. Tidak rugi. Tidak rugi. Berampun dong, Oke. Alright. So nanti sambung di dalam perjalanan yang seterusnya. Sangat exciting. Sampai di kilometer 5.0 3001 meter. Di sini sepatutnya kalau kita sudah sampai di sini, mulai nampak sudah di sana itu batu. Tapi oleh karena apa? Kabut tebal. Adalah juga sebahagian yang kita nampak di sini. Tuh dia. Pokok-pokok pun makin pendek, makin rendah. Sekurang-kurangnya ambil gambar lah. One, two, three. Setiap kali berhenti, setiap itulah juga kita akan rasa, setiap kali memulakan kita akan rasa apa? Agak penat sebab mau kasih panas balik kita punya otot. Tapi setiap kali mula jangan terlampau laju supaya kita punya otot pun gradually warm up balik lah. Tenang sedikit sekarang, cuma masih sejuk tapi tidaklah hujan macam tadi. Cuaca makin sejuk. Inilah nama dia, cantik dipandang. Tapi bila mendaki sendiri luar biasa juga, penat lah. Tapi makin sampai di kilometer yang kelima, makin kita mau sampai di Penalaban. Dia punya tips mudah saja, jangan putus asa. Kalau putus asa dari tadi lagi baru bagus lagi balik lah. Satu lagi pemandangan yang lain daripada yang lain. Sampai di sini kan lebih kurang dia cakap tadi 600 meter lagi sampai di Penalaban. Dia punya view makin lain, makin kuat semangat untuk meneruskan perjalanan. Penat memang penat, tapi makin dekat makin semangat pula. Sampai puncak bro? Sampai. Oh tanya. Cantiknya. Di sana ada laluan air lagi. Sekarang ini kilometer 5.4. Dia punya view lain macam sedikit. Nah, nampak. Nih, tengok. Air mengalir membasahi kasutku. Di laluan ini ada air terjun. Ini memang betul-betul tiada dikanibungan ini. Sampai di Pondok Paka. So berehat sekejap, kita tidak boleh lama di sini. Nanti setiap kali memulakan perjalanan hancur lagi paha. Saya dengar ini ialah pondok yang terakhir sebelum kita sampai di Penalaban. Kita punya target tadi, kita mau sampai sebelum dalam kira-kira jam 4 lah. Tapi awal juga padahal slow and steady saja jalan. Sekarang ini sampai di pondok ini masa sudah jam 2.35. So maksudnya kami bertolak tadi lebih kurang jam 10.30.
10.30, 11.30, 12.30, 1.30, 2.30. Ngam-ngam jam 4 jam, sorry. Ngam-ngam 4 jam kami sampai di sini. Pemandangannya makin exciting, geng. Jojo dan EZ ada di depan. Saya dan Ulug ada di sini. Chelsea, dua-dua masih bersaing. Dalam satu tim kami 15 orang. 2 wakil MU, 2 wakil Chelsea ada di depan. Oh, duh. Entah mang itu. Kamu percaya saja kalau kamu naik gunung sampai di sini, sampai tempat ini kamu rasa penat kamu surut sedikit. Walaupun masih terasa sakit-sakit kaki, kita punya heart rate pun masih tinggi, tapi sampai di sini kita rasa aura dia naik Gunung Kinabalu itu makin terasa. So cayo kawan-kawan yang belum pernah naik Gunung Kinabalu, sama ada yang sama-sama Sabahan ataupun kawan-kawan se-Malaysia dari Semenanjung, Sarawak dan di mana saja, jangan takut naik Gunung Kinabalu. So sementara kita menelusuri jalan yang cantik ini, kami mau tengok betul-betul. Hey, kurang arah mighty. Alright guys, kilometer 5.5, 3137 meter dari arah laut. Kalau dikira secara matematik 500 meter itu dekat saja. Kira macam satu pusingan tambah 100 meter kalau di stadium kita lari. Masih Kami- dekat ke? Hai. Ini Tiba saya Ipa, Mira. Ikuan, Ipa, Mira. Oh, kalau di Sabah Mira itu memang merah lah. Sesuai lah dengan baju dia. Mira Filza, look at that view, man. Saya ada satu lagu untuk kamu. Biar kecil-kecil, biar kecil-kecil langkah, asalkan kau melangkah. Penalti. Semangat, ada 400 meter lagi dari tempat saya sedang sekarang nih, rakam. Jalan pun makin mantul. Kamu tengok di atas. Kalau tidak silap saya, batu-batu inilah tempat Patrick Anohanda dulu duduk waktu dia rakam dia. Dia hampir-hampir tidak larat di atas. Sama otomatik. Lain macam orang dia, Bo. Lain macam nih. Lain macam tuh. Denyut nadi makin laju, paha juga makin kembang, cuaca pun makin sejuk. Yeah, tidak lama lagi sampai Penarlaban. Kalau kita tidak hiburkan hati, macam makin hancur juga ini, geng. Satu benda menarik yang ada di sini, pokok yang macam ada janggut-janggut kuningnya, apa ini ya? Janggut kuning. Bukan ini saja tahu, ini tahu dia akar kayu menumpang ini, macam pokok yang dalam movie saja nih. Tidak tahu apa ini. Kalau nampak mata kasar macam akar, tapi takkan akar di sana, di batang. Nampak ada di depan sana rumah hijau. Angin makin sejuk, geng. Dan di sini kita boleh tengok di bawah sana. Oh, this is amazing, man. Perasaan penat dari tadi agak terubat sedikit sebab nampak sudah rumah tempat tinggal sekarang. Kata-kata ini tidak juga lah sampai krem, cuma rasa lenguh di kaki itu memang terasa. Apa tips? Penting hati, karena ada. Yang kedua, mesti bersedia juga secara fisikal. Kamu percaya ataupun tidak, akhirnya kami sampai di Penarlaban. Jauh lagi. Itu dia. Selepas 4 jam 43 menit kami sampai di sini. Terima kasih Tuhan, Kau sudah memberikan kami kekuatan untuk sampai di sini. Terbaik. Selepas 4 jam lebih kami fight dengan hujan, dengan cuaca yang ekstrim, akhirnya kami sampai di sini. Tapi kamu percaya saja, kalau kamu mau, kamu memang boleh naik di atas lah. So di belakang sana adalah pemandangan yang cukup luar biasa, Gunung Kinabalu, geng. Gunung yang tertinggi di Asia Tenggara. Jangan lupa teruskan mengikuti cerita kami, vlog kami di sini. Thanks for watching. Jangan lupa tekan like, comment, dan subscribe.